Njalo la Silimpolo le beat noba umesilani ngakokhela uqhushalaze ngaphansi ngoba ubale ngoyixabela ayo challenge le kuma ndicela ungena yadwadla bavula indaqhaqha ndonula amaphahla inqayika nongqiza kwedinaya ndinqandeki emgibeni angeni uyile umshwamo kwakule mpela veki kushama amantwakwe kushama amavezandlebe kushama imigqakwe ndithe kwisuku lanasikhanti masibanye kodwa inyaniso siyithethe noba kukanye usomdyakho uvama uqhalamva mamaqale hey bengena ushekela le ifuna umnikazi nesakhono kothi unokwazi yena ubhala imibongo kuyacaca bakhonto kukhalela phezulu kuligobhogobo ndinezafobe zinyengeza njengokhobe one bounce undibiza ushek umnatha ndiwutofe kwisiphaza ndangena kwisiphaza ndiyasebenza kwisiphaza ndilecture bangakuxelela isiphaza gods ezingengobahlekazi kuma into entsha ifuna ukwakhela umkhanyo yamenyezela inqwala izulu aqokelelana amafu kangalomzuzu sone kakhulu nguwe phakathi deep kwisithandathu nethoba ufika ubani ixhoba kodwa nguwe uxhokonqa bayakhonkotha omaqandeni ivulela ubhova ndinobunganga ndasimela sonke isikwasakho abafana bedawana akube njalo.